yang cukup tajam ternyata, dan poin pertama untuk Pumas dari Waung 1-0. Pelanggan servis nomor 27 dari Pumas Waung. Pelan saja diambil, pemain ternyata keluar dan poin bertambah kembali 2-0. Pelanggan servis nomor punggung 7 dari Pumas diambil pelan saja oleh pemain dari Lintera, dan poin pertama untuk Lintera 1-2. Geser bola untuk tim Lintera 1-2. Nomor 1 dengan servis diambil pelan saja oleh tiset biru, pelan saja oleh, ternyata kesalahan dari pemain Lentera dan bola berganti. Poin untuk Pumas 3-1. Berikan servis untuk Pumas dari Wow. Diambil nomor punggung 10, ternyata ditipu dan masuk. Kembali bertambah poin untuk Pumas dari Wow. Berikan servis lagi untuk tim Pumas dari Wow. Set yang pertama 4-1. Pelan saja, Cemes masih bisa kembalikan, tipu ternyata keluar dan poin bertambah kembali untuk tim Pumas 5-1. Berikan servis untuk Pumas dari Wow. Cemes yang cukup tajam dan menyentuh pemain dari Pumas, kedudukan 2-5. Set yang pertama nomor punggung 11 berikan servis tinggi sekali, bola diambil pelan saja, tipu ternyata masih bisa selamatkan oleh pemain dari Lentera. Tenaga tajam ternyata keluar dan geser bola untuk Pumas, kedudukan 6-2. Set yang pertama nomor punggung 12 berikan servis dari Pumas Wow. Bola diambil pelan saja oleh pemain dari Lentera, ternyata tidak sampai dan poin bertambah untuk Pumas, kedudukan 7-2. Melakukan servis nomor 12 dari Pumas Kediri, ternyata tidak sampai dan poin untuk tim Lentera 3-7. Melakukan servis nomor 1 dari Lentera, kawasan lagu diambil nomor 7, Cemes dan menyentuh pemain dari Lentera dan masuk lagi untuk Pumas, kedudukan Pumas Wow. Untuk set yang pertama kedudukan 8-3. Bola diambil pelan saja oleh nomor punggung 1, kembalikan oleh nomor punggung 11, nomor 7 lagi, Cemes cukup tajam, dikembalikan lagi oleh pemain dari Pumas, masih ditipu, kembalikan dan berebutan bola di atas net, kembalikan lagi, bola masih melambung di atas net, tipu saja oleh pemain dari Lentera, dan apa yang terjadi? Poin untuk Pumas Kediri 9-3. Set yang pertama nomor punggung 5 mengadakan servis pelan saja, cukup cantik sekali, Cemes anda tajam menyentuh pemain dari Pumas dan poin bertambah untuk Lentera 4-9. Set yang pertama nomor punggung 8, bola diambil nomor punggung 12, ternyata Cemes cukup tajam dan masuk dari nomor punggung 4, 10-4 kedudukan. Set yang pertama diambil nomor punggung 8, Cemesan cukup tajam ternyata keluar dan 11-4. Rekan servis untuk Pumas diambil nomor punggung 8 dari Lentera, Cemesan blok yang rapat dan poin bertambah untuk Pumas 12-14. Rekan servis untuk Pumas Wow. Pelan saja bola dan ternyata ada kesalahan dan masuk kembali dengan poin bertambah 13-4 untuk Pumas Wow. Rekan servis cantik, ternyata tidak sampai bola dan poin bertambah untuk Lentera 5-13. Nomor 10 servis tinggi pelan saja dan ternyata tidak sampai bola dan poin bertambah untuk Lentera 6-13. Set yang pertama nomor 10 rekan servis, bola pelan saja diambil nomor 4, tipu ternyata keluar dan poin bertambah untuk Lentera 7-13. Set yang pertama rekan servis nomor 10, bola diambil nomor punggung 12, Cemes ternyata tipu, apa yang terjadi dan keluar, poin bertambah kembali ke Lentera 8-13. Rekan servis lagi nomor punggung 10, pelan saja ditipu, ternyata masih selamatkan, apa yang terjadi menyentuh garis pembatas dan poin bertambah untuk Pumas 14-8. 14-8 rekan servis untuk Pumas nomor punggung 7 dari Wow. Bola diambil nomor punggung 11, berikan ternyata keluar dan poin bertambah untuk Pumas 15-8. Seri nomor 7 tinggi sekali, bola diambil pelan saja, Cemes cukup tajam dan menyentuh pemain dari Pumas dan poin bertambah untuk Lentera 9-15. Rekan servis untuk Lentera nomor 1 pelan saja dan keluar.
set yang pertama. Pelan-pelan saja. Cepetan tidak sampai dan poin bertambah kembali untuk Pumas. Kedudukan 17-9. Set yang pertama nomor punggung 12 melakukan servis lagi. Cantik sekali bola diambil nomor punggung 1. Cepetan untuk tajam ternyata masuk dan poin bertambah untuk Lintera 10-17 set yang pertama. Kedudukan 10-17. Pelan saja bola di berpunggung 4, bola melambung tinggi dan diblok dan masuk. Kedudukan 18-10. Melakukan servis dari Pumas ke diri atau dari Waung. Ada kesalahan dan pemain Lintera masih bisa selamatkan kembali. Bola pelan saja, tidak cukup manis, kembalikan lagi, cepet, tetap tajam menyentuh pemain dari Lintera dan poin bertambah untuk Pumas. Kedudukan 19-10. Akan servis, kembalikan lagi pelan saja, cepet ternyata dan keluar, poin kembali bertambah untuk Pumas. Kedudukan 20-10. Kedudukan 20-10 untuk set yang pertama. Pelan saja, kembalikan lagi oleh pemain dari Lintera. Ternyata ditipu dan poin bertambah kembali untuk Pumas. Kedudukan 21-10 set yang pertama. Bertambah kembali poin-poin dari Pumas. Kemesan sampai dan poin bertambah kembali untuk Pumas 22-10. Melakukan servis untuk tim Pumas. Bola diambil cukup cantik sekali. Dikembalikan oleh pemain dari Pumas. Ada kesalahan tim dari Lintera dan poin bertambah 23-10. Melakukan servis untuk tim Pumas dari Waung. Bola diambil nomor punggung 10. Cemes nomor punggung 11 dan keluar dan match point Pumas. Ternyata tidak sampai. Kedudukan 11-24. Melakukan servis untuk Lintera dari Langu. Kedudukan 11-24. Cepetan dan tajam masih bisa kembalikan lagi, tipu saja ternyata dan game pertama. Set yang kedua bola diambil servis oleh nomor punggung 11 dari Lintera Langu. Pelan saja, tinggi sekali dan keluar 1-0 untuk set yang kedua untuk Lintera Langu. Belakang servis lagi untuk nomor punggung 11. Bola diambil oleh pemain dari Pumas. Cukup cantik cemesannya menyentuh pemain dari Lintera dan sama kuatnya 1-1. Pumas melakukan servis. Ya, belum ada sprint Mas yo. Kembali lagi. Iya baik, cukup cantik sekali. Tipu saja. Ada kesalahan dari tim Pumas dan poin bertambah untuk Lintera. Kedudukan 2-1 untuk set yang kedua. Melakukan servis untuk Lintera dari Langu. Bola diambil nomor punggung 3 dan cukup cantik sekali. Cepetan tajam sekali dan masuk. Kedudukan 2-2. Melakukan servis lagi. Tipu. Masih bisa kembalikan, cukup tinggi melangkung di atasnya dan ada kesalahan dan poin bertambah untuk Lintera. Kedudukan 3-2. Melakukan servis nomor 8 dari Lintera. Pelan saja bola. Ternyata titik Cemes tak bisa selamatkan kembali. Cemes kembali dan masuk. Kedudukan sama kuatnya 3-3. Set yang kedua 3-3 nomor punggung 12 melakukan servis. Set yang kedua. Iya, masuk untuk Lintera. Kedudukan 4-3 untuk set yang kedua. 4-3 nomor 1 melakukan servis. Cantik sekali, bola ditipu saja ternyata keluar dan kedudukan pertama untuk Lintera. Kedudukan 5-3. Kembali untuk Lintera melakukan servis. Bola diambil pelan saja ternyata tidak bisa kembalikan dan poin bertambah kembali untuk Lintera. Kedudukan 6-3. 6-3 untuk set yang kedua. Lintera melakukan servis cukup cantik sekali. Kemesan cukup tajam sekali dan masuk. Kedudukan 4-6. Set yang kedua melakukan servis kembali dan tim kuat diminta oleh tim dari Lintera. Klaim babu lolos. Iya baik, kembali lagi. Cek awal cek. Sementara 6-4 untuk Lintera, 6 dan Pumas 4. Tekan servis untuk Pumas. Pelan saja bola cemes dan menyentuh pemain dari Pumas dan poin untuk Lintera 7-4. Melakukan servis nomor 11 dari Lintera.
bola diambil pelan saja, ternyata tipu temesan cukup tajam dan menyentuh kembali dan poin bertambah untuk Lentera 8. Iya baik, kembali lagi untuk Lentera melakukan servis nomor punggung 11 dari Lentera Langu. Kedudukan 8-4 untuk set yang kedua. Cantik, kembalikan lagi pelan-pelan, ternyata tidak sampai dan geser bola untuk Pumas, kedudukan 5-8. Pumas melakukan servis tinggi sekali, bola melambung di atas net, cemesannya cukup tajam, masih bisa selamatkan kembali, masih melambung tinggi, kembalikan, ternyata kesalahan dan poin bertambah untuk Pumas, kedudukan 6-8. Melakukan servis Pumas tinggi sekali, bola cukup cantik melambung di atas net, cemesan tidak sampai dan poin bertambah untuk Pumas 7-8. Set yang kedua 7-8, Pumas melakukan servis, diambil saja nomor 11, masih bisa kembalikan lagi, tipuan cukup cantik, pelan saja, bola melambung di atas net, cemes, ternyata pelan saja cemesnya, masih selamatkan oleh tim Pumas, tipu saja oleh pemain dari Pumas, kembalikan lagi nomor punggung 6, cepat sangat tajam, blok yang rapat sekali dan masuk untuk Lentera 9-7, melakukan servis untuk Lentera. Pelan saja bola oleh tim dari Lentera, tipu saja cukup manis, ternyata masuk di lapangan sendiri dan poin pertama untuk Lentera 10-7, melakukan servis nomor punggung 8 dari Lentera. Bola cukup cantik diambil oleh pemain dari Pumas, teman-teman cukup tajam yang tidak bisa diblok oleh pemain dari Lentera. Kedudukan 8-10, melakukan servis untuk tim Pumas dari Wau. Cemes cukup tajam, dikembalikan kembali, diblok yang amat rapat, masih bisa ternyata keluar dan poin untuk Lentera 11-8, melakukan servis untuk Lentera dari Lenglang. Nomor 4, blok yang rapat sekali dari Lentera dan poin bertambah kembali untuk Lentera 12. Tangan Melakukan servis tanganmu siap no dari Lenglang, tipu saja, ternyata tipuan cukup manis sekali dari tim Pumas dan masuk kedudukan 9-12, melakukan servis untuk tim Pumas, tipu lagi, ternyata tipuannya keluar dan poin 10-12, melakukan servis untuk Pumas. Nomor punggung 5, bola diambil oleh nomor 8, cemesan menyentuh pemain, ternyata dan poin untuk Lentera. Kedudukan 13-10 untuk Lentera, melakukan servis nomor punggung 8 dari kawasan Lagu. Bola diambil nomor 1, cepat dan ada kesalahan dan poin bertambah untuk Lentera. Kedudukan 14-10, melakukan servis 14-10, nomor punggung 8 melakukan servis, bola diambil cantik sekali, cepat dirinya sendiri dan poin bertambah untuk Lentera, kedudukan 15-10. Bola diservis oleh nomor punggung 8, pemain dari Lentera, tipuan cukup manis, kembalikan lagi, ternyata menyentuh dan yes, kedua tim sudah memasuki arena lagi, akan bertanding kembali, yaitu kedudukan 16-10 untuk Lentera 16, melakukan servis Lentera. Pelan saja diambil nomor punggung 1, tipuan cukup manis, kembalikan pelan-pelan saja, tipu dan keluar, kedudukan bertambah untuk Pumas 11-16, melakukan servis untuk Pumas. Wow, diambil nomor punggung 10, tipuan cukup manis, kembalikan cukup cantik sekali, melambung di atas net, bola tidak sampai dan poin bertambah untuk Lentera, kedudukan 17-11, melakukan servis nomor punggung 11 dari Lentera Langu. Bola ke melambung tinggi, sudah lagi, cemas, ternyata tidak sampai dan poin bertambah kembali untuk Lentera, kedudukan 18-11, melakukan servis nomor punggung 11 dari Lentera. Bola diambil pelan saja, kembalikan cemas, ternyata tim masuk kedudukan 12-18. Pumas melakukan servis, diambil nomor punggung 11, pelan saja, masih bisa selamatkan oleh nomor punggung 11 dan tipuan cukup cantik dan masuk, poin bertambah untuk Pumas 13-18, melakukan servis Pumas, pelan saja, tepasan tajam, ternyata menyentuh pemain dari Pumas dan poin bertambah untuk Lentera 19-13, melakukan servis Lentera, pelan saja ditipu, cukup cantik sekali, masih selamatkan dan ternyata keluar dan poin untuk Pumas bertambah 14-19, melakukan servis Pumas, cukup cantik, tipuan ternyata tidak sampai dan poin bertambah untuk Pumas, Komat, Bicin, Jolali 19.
melakukan servis lagi untuk tim dari Pumas. Bola diambil nomor punggung 11, cemes cukup tajam dan menyentuh pemain dari Pumas dan poin bertambah untuk Lentera. Kedudukan 20-15 dan tim out diambil oleh tim. Dua tim sudah siap-siap lagi. Nomor punggung 8 melakukan servis Lentera dari mana. Kedudukan 20-15. Dan ada kesalahan menyentuh net dan kedudukan bertambah untuk Lentera. Kedudukan 21-15. Nomor punggung 8 melakukan servis kembali saja pula ternyata dan menyentuh pemain dari Lentera dan kedudukan bertambah untuk Pumas 16-21. Melakukan servis nomor punggung 6 dari Pumas. Ternyata cukup berat sekali. Kedudukan bertambah untuk Pumas 17-21. Melakukan servis Pumas. Pelan saja nomor punggung 1 memberikan umpan, ternyata tidak sampai dan poin bertambah 18-21 untuk Pumas. Melakukan servis untuk Pumas nomor punggung 6. Diambil pelan saja oleh nomor punggung 1. Ternyata menyentuh pemain dari Pumas dan poin bertambah untuk Lentera. Kedudukan 22-18. Melakukan servis nomor punggung 11 dari Pumas dari Lentera. Bola diambil nomor punggung 4, kepesan tajam, ternyata blok yang mat terdapat bisa dikembalikan. Kemudian 19-22. Melakukan servis nomor punggung 6 dari Pumas. Nomor 3 diberikan kepadanya, ternyata blok yang mat terdapat dan poin bertambah untuk Pumas 20-22. Nomor punggung 6 melakukan servis. Diambil pelan saja nomor punggung 8, kembalikan pelan-pelan saja, blok amat terapat tidak bisa diberikan dan poin bertambah untuk Lentera. Kedudukan 23-20. Melakukan servis untuk tim Lentera dari Langu. Bola diambil pelan saja, blok amat terapat ternyata keluar dan match point. Samson Pisandra. Lentera 24-20. Colok oke. Iya cukup pelan-pelan saja. Masih tidak sama. Melakukan servis untuk set yang ketiga. Kedudukan 0-0 untuk set yang ketiga. Nomor punggung 5 melakukan servis. Cukup panjang servisnya. Kembalikan pelan-pelan saja nomor punggung 5. Kembalikan lagi oleh nomor punggung 1. Terdapat keluar dan poin pertama untuk set yang ketiga. Kedudukan 1-0 untuk nomor punggung 5 melakukan servis. Set yang ketiga 1-0. Nomor punggung 10 memberikan umpan cukup cantik sekali. Ternyata tipuan yang manis sekali dari Pumas dan masuk kembali. Kedudukan 2-0 untuk Pumas. Melakukan servis lagi untuk nomor punggung 5 dari Pumas. Bola diambil pelan saja nomor punggung 10. Cepat satu tajam. Ternyata apa yang terjadi dan masuk kedudukan 1-2. Set yang ketiga 1-2. Nomor punggung 10 melakukan servis. Bola diambil nomor punggung 12, terkesan cukup tajam, masih bisa selamatkan kembali oleh pemain dari Lentera. Ternyata ada kesalahan oleh dari Pumas dan sama kuatnya 2-2 untuk set yang ketiga. 2-2 set yang ketiga oleh pemain dari Lentera. Kembalikan lagi pelan-pelan saja, bola melambungkan tangan, terkesan cukup tajam, ternyata keluar dan kedudukan 3-2 untuk Pumas. Wow. Nomor punggung 6 melakukan servis. Bola diambil nomor punggung 10, pelan saja ditipu ke masih bisa selamatkan kembali. Ternyata apa yang terjadi? Cepat ternyata dan tipuan manis sekali dan masuk kedudukan 3 sama. Set yang ketiga 3 sama. Melakukan servis nomor punggung 8 dari Lentera. Kembalikan lagi cepat saja, masih selamatkan oleh punggung 3. Kembalikan lagi, masih bisa diberikan umpan yang manis cantik sekali. Kembalikan lagi oleh punggung 4. Cepat satu tajam dan masuk untuk Pumas 4-3 kedudukan. Melakukan servis untuk Pumas dari Wow. Pelan-pelan saja. Apa yang terjadi? Tipuan cukup manis ternyata tidak masuk dan kedudukan bertambah untuk Pumas 5-3. Pumas melakukan servis nomor punggung 6. Diambil pelan saja nomor punggung 1. Cepat satu tajam ternyata keluar dan poin bertambah untuk Pumas. Kedudukan 6-3. Melakukan servis untuk Pumas. Bola diambil nomor punggung 1, kembalikan lagi cepat, ternyata keluar dan poin bertambah kembali 7-3 untuk Pumas. Melakukan servis kembali. Tip out diminta oleh tim Lentera. Ya baik lagi kembali untuk tim Pumas. Kedudukan 7-3. Melakukan servis untuk tim Pumas dari Wow. Bola diambil nomor punggung 11. Tepat satu tajam, tidak bisa selamatkan dan poin untuk Lentera. Kedudukan 4-7. Set yang ketiga 4-7. Nomor punggung 11 melakukan servis nomor 71. Pelan saja oleh nomor punggung 12.
tipuan cukup manis, masih diselamatkan oleh nomor punggung 3. Lagi kembalikan pelan-pelan saja, dan tipuan cukup manis sekali, bola dan keluar. Kedudukan pertama untuk Lentera 5-7 untuk Lentera. Nomor punggung 11 dari Lentera melakukan servis. Pelan saja, bola diambil nomor punggung 6, pelan saja, tipuan cukup manis sekali. Untuk tim Lentera sebelah selatan, tim Pumas sebelah utara melakukan servis. Set yang ketiga, kedudukan 8-5. Pumas melakukan servis. Ternyata kembali lagi dan kembali poin untuk Pumas 9-5. Nomor punggung 6 melakukan servis, diambil nomor punggung 3, pelan saja, masih ternyata kembali bertambah 10-5. Pumas pelan saja, masih bisa selamatkan, masih bisa ditipu kembali ke, dan ada kesalahan dan poin untuk Pumas 11-5. Melakukan servis lagi untuk Pumas, melakukan servis untuk Pumas, masuk dan poin untuk Lentera 11. Melakukan servis untuk nomor punggung 10 dari Lentera, bola dari nomor 6, pelan saja menyentuh pemain dari Lentera dan kedudukan 12-6. Melakukan servis nomor punggung 6 dari Pumas, bola diambil nomor punggung 8, pelan saja, ternyata keluar dan poin bertambah kembali untuk Pumas. Kedudukan 13-6. Pumas melakukan servis, pelan saja ditipu oleh pemain dari Lentera dan tidak sampai, dan masuk kembali untuk Pumas. Kedudukan 14-16. Melakukan servis 6. Pesan untuk cantik dari Lentera dan masuk. Kedudukan bertambah untuk Lentera 7-14. Melakukan servis nomor punggung 8 dari Lentera, pelan-pelan saja, blok yang terrapat dan poin bertambah kembali untuk Lentera. Kedudukan 8-14. Oleh gontok, oleh gerok, Mas. 8 dari Lentera. Bola di nomor punggung 6, ternyata masuk, ada kesalahan dari Pumas dan poin bertambah kembali untuk Lentera 9-14. Melakukan servis kembali untuk nomor punggung 8, diambil nomor punggung 6, pelan-pelan saja. Nomor punggung 4 melakukan tipuan cukup manis, masih bisa selamatkan oleh nomor punggung 5 dari Pumas. Kembalikan lagi pelan-pelan, cepet, ternyata ditipu, ada kesalahan lagi, kembalikan lagi, bola melambung tinggi di atas net, pelan-pelan saja, cepet, cukup tajam, dan ternyata masuk di lawan diri. Lepo, lepo. Kedudukan 15-9. Melakukan servis nomor punggung 5 dari Pumas, dan menyentuh dan masuk, poin untuk Lentera 10-15. Melakukan servis nomor punggung 11 dari Lentera, pelan saja, bola tinggi sekali di atas net, masih bisa selamatkan oleh pemain dari Lentera. Kembalikan pelan-pelan saja, coba satu tajam, ternyata tidak sampai dan poin bertambah untuk Lentera. Kedudukan 11-15. Melakukan servis untuk Lentera, bola yang dan iya, baik, kembali lagi ke arena pertandingan. Nomor punggung 6 dari Pumas melakukan servis. Kedudukan 16-11. Set yang ketiga 16-11. Bola masih meliuk di atas net, tipuan cukup manis dan masuk untuk Lentera. Kedudukan 12-16. Nomor punggung 10 melakukan servis untuk set yang ketiga. Kedudukan 12-16. Diambil nomor punggung 6, cukup tinggi sekali, terkesan cukup tajam dan ternyata keluar. Kedudukan 13-16. Melakukan servis lagi nomor punggung 10, pelan saja, bola diambil cukup cantik dan blok yang amat rapat menyentuh pemain dari Lentera. Kedudukan 17-13. Set yang ketiga nomor punggung 5 melakukan servis, bola diambil nomor punggung 10, pelan saja, ternyata dan poin bertambah kembali untuk tim Pumas. Kedudukan 18-13. Nomor punggung 5 pelan saja, tipu, masih diselamatkan dan poin untuk Pumas lagi 19-13. Melakukan servis, geser bola, geser bola untuk Lentera 14-18. Kan servis nomor punggung 8, cemes, jam sekali, masih bisa selamatkan oleh pemain dari Lentera dan kembalikan lagi, cemes, dan poin bertambah kembali untuk Lentera 15-18. Aku main HP, gue masalah sudah, aku malah dalku tidak makan nih. Servis nomor punggung 8,
bola diambil nomor punggung 6 pelan-pelan saja. Cuma satu tajam masih sangat menyentuh pemainnya sendiri dan kedudukan 16-18. Melakukan servis lagi nomor punggung 8 dari Lentera. Bola ditipu saja oleh pemain dari Pumas. Masih bisa selamatkan lagi. Cukup cantik sekali. Ternyata satu tajam keluar dan poin pertama. Masuk. Kedudukan 17. Tim Lentera melakukan servis untuk set yang ketiga. Kedudukan 17-18. Nomor punggung 8 diambil pelan saja nomor punggung 6. Ternyata keluar dan sama kuatnya 18-18. Melakukan servis lagi nomor punggung 8 diambil pelan saja nomor punggung 6. Tipuan cukup cantik, masih bisa selamatkan, tinggi sekali. Blok ternyata menyentuh pemain dari Lentera dan 19-18 untuk Pumas. Melakukan servis Pumas nomor punggung 6 diambil pelan oleh nomor punggung 8. Salah satu tajam ternyata masuk dan kedudukan 20-18 untuk Pumas. Melakukan servis Sojek. nomor punggung 6 diambil nomor punggung 8. Ternyata menyentuh pemain dari Pumas dan masuk untuk Lentera 19-20. Nomor punggung 11 dari Pumas melakukan servis cukup cantik sekali. Tipuan ternyata full smack. Kemas lagi pelan saja ternyata masuk keluar dan poin untuk Lentera 20-20. Jambol, yes. Ya, semoga saling menyadari Mas ya. Terima kasih untuk kedua tim. Melakukan servis kedudukan 20-19. Untuk tim Lentera mengambil bola pelan saja. Tipuan cukup manis sekali. Kembalikan lagi oleh pemain dari Pumas. Tipuan lagi oleh pemain dari Pumas. Cepet. Ternyata masih bisa selamatkan oleh pemain dari Pumas lagi. Kembalikan nomor punggung 4. Cepet satu tajam. Ternyata yang tadi masuk dan kedudukan bertambah untuk Pumas 21-19. Melakukan servis nomor punggung 6 dari Pumas. Pelan saja oleh pemain dari Lentera nomor 1. Kembalikan lagi, tipuan cukup cantik, masih bisa selamatkan, tinggi sekali. Ternyata menyentuh pemain dari Pumas dan poin bertambah untuk Lentera kedudukan 20-21. Kejar mengejar poinnya. Nomor punggung 10. Tikus cukup manis bisa selamatkan kembali oleh pemain dan masuk untuk Pumas bertambah poin 22-20. Melakukan servis untuk tim Pumas dari Waung. Pelan saja, cepasan cukup tajam, ternyata masuk karirnya sendiri dan poin bertambah untuk Pumas kedudukan 23-20. Melakukan servis untuk Pumas. Pelan saja bola di atas temasan yang mantap sekali menyentuh pemain dari Pumas dan geser bola 21-23. Melakukan servis untuk Lentera dari Pumas. Ternyata ada sampai dan max point Pumas. Wow, akan servis set yang ketiga nomor punggung 5. Pelan saja masih bisa kembalikan. Apa yang terjadi? Perebutan bola di atasnya masih cukup rapat sekali dan dimenangkan lagi dari Langu yang sebelah selatan di Pumas dari Wow. Yuk untuk set yang keempat kedudukan 0-0. Nomor punggung 11 melakukan servis. Tipuan cukup cantik dari tim Pumas. Ternyata kembalikan pelan-pelan saja nomor 1 masih bisa selamatkan lagi. Kembalikan lagi pelan-pelan. Blok yang mengangkat. Apa yang terjadi? Perebutan bola di atas dan masih bisa dikembalikan. Ternyata menyentuh garis dan set keempat 1-0 untuk Lentera. 1-0. Nomor 11 melakukan servis. Pelan saja. Ternyata dan poin bertambah untuk Lentera kedudukan 2-0. Servis nomor punggung 11. Tipuannya manis bisa kembalikan lagi. Cepasan tajam ternyata tidak masuk. 1-2. Melakukan servis Pumas dari Wow. Nomor punggung 6 diambil pelan saja nomor punggung 8. Cepasan cukup tajam dan nomor punggung 8 dan masuk kedudukan 3-1. Melakukan servis untuk Lentera nomor punggung 10. Cukup tinggi sekali, blok yang rapat dan poin bertambah kembali oleh Lentera kedudukan 4-1. Nomor punggung 10 bukan servis cukup cantik sekali diambil nomor punggung 6 dari Lentera. Ternyata masuk dan kedudukan untuk Pumas 2-4. Melakukan servis nomor punggung 6 dari Pumas
dan menyentuh pemain dari Pumas dan poin untuk Lintera 5-2 melakukan servis nomor punggung 8 dari Lintera. Pelan saja servisnya ternyata menyentuh net dan poin untuk Lintera kembali. Kedudukan 6-2 yang keempat. Nomor punggung 8 melakukan servis untuk set yang keempat 6-2. Pelan saja bola diambil, ternyata pelan tapi pasti dan masuk. Kedudukan bertambah untuk Pumas 3-6 melakukan servis untuk tim Pumas dari Waung. Bola diambil nomor punggung 1, tipuan cukup manis ternyata keluar dan poin untuk Pumas 4-6 melakukan servis lagi. Ya, tuh kembali belum disemprit oleh Pak Wasit. Kembali lagi. Cukup pelan saja oleh tim dari Lintera dan keluar dan poin kembali bertambah untuk Pumas 5-6 melakukan servis lagi untuk tim dari Pumas. Nomor punggung 1 melakukan servis kemasan saja ternyata masuk ke arena sendiri dan poin sama kuatnya 6-6 untuk set yang keempat. Kedudukan 6-6 untuk set yang keempat. Bola cukup cantik, servis dari Pumas, kembalikan lagi, tipuan cukup manis dan nomor 1 cemes, ternyata ditipu kembali, kembalikan pelan-pelan saja, perutkan bola di atas net, masih bisa selamatkan, kembalikan lagi pelan-pelan nomor 8 dan tipuan lagi, ternyata masih selamatkan dan bola melambung tinggi, pelan saja, bola diambil oleh nomor 6 cemes satu tajam dan masuk, berbalik kedudukan 7-6 melakukan servis untuk Pumas dari Waung nomor punggung 6 pelan saja bola diterima kembalikan lagi pelan oleh nomor punggung 13 tipuan cukup manis sekali 21 cemes ternyata tidak bisa selamatkan dan poin bertambah untuk Pumas. Dua tim untuk Pumas melakukan servis kembali kedudukan 8-6 untuk set yang keempat. Ada kesalahan kembalikan cemes ternyata poin bertambah kembali untuk Pumas kedudukan 9-6 melakukan servis nomor punggung 13 dari Pumas diambil pelan saja nomor punggung 1 tipuan cukup cantik dan masuk kedudukan 7-9 untuk Lintera melakukan servis Lintera nomor punggung 11 diambil pelan saja blok yang terapat dan poin pertama untuk Lintera 8-9 melakukan servis lagi nomor punggung 11 dari Lintera tipuan cukup manis kembalikan oleh nomor punggung 11 nomor punggung 8 pelan dan ternyata keluar poin untuk Pumas 10-8 Pumas melakukan servis Rasutake rok. nomor punggung 5 dari Pumas bola diambil nomor punggung 1 pelan-pelan saja tipuan cukup manis masih diselamatkan kembali oleh dari pemain-pemain dari Pumas masih bisa kembalikan lagi ternyata ada kesalahan lagi ternyata ada kesalahan dari tim Pumas dan poin untuk Lintera kedudukan 9-10 nomor 10 dari Lintera melakukan servis set yang keempat ternyata keluar dan sama kuatnya Ayo Mas, mono terus ya Mas, main game Mas 10 Lintera melakukan servis nomor punggung 10 bola diambil nomor punggung 6 tipuan kemesan ternyata menyentuh net dan poin untuk Lintera kedudukan 11-10 Bantal gero bantal. untuk Lintera masih kembalikan bola melambung tinggi di atasnya kembalikan lagi oleh pemain-pemain dari Lintera bisa selamatkan oleh pemain dari Pumas di blok kembalikan bola masih melambung tinggi di atasnya kembalikan lagi oleh nomor 8 ternyata ditipu dan masuk untuk pemain Lintera 12-10. Iya baik untuk set yang keempat kedudukan 12-10 melakukan servis nomor punggung 10 dari Lintera kemasan cukup tajam menyentuh pemain dari Lintera dan poin untuk Pumas 11-12 melakukan servis untuk Pumas nomor punggung 5 dari Wow bola diambil pelan saja oleh pemain dari Lintera tipuan cukup manis kembalikan lagi pelan-pelan saja masih di atas net tipuan lagi oleh pemain dari Lintera perebutan bola di atas kembalikan lagi pelan saja tipuan kembalikan lagi oleh nomor 3 cemes ternyata ada pertama dan ada kesalahan pemain dari Lintera dan poin untuk Pumas kedudukan 12-12 sama kuatnya 12-12 untuk Pumas pelan saja nomor punggung 10 mengambil bola kembalikan lagi oleh pemain dari Pumas dan masuk untuk Lintera 13-2 untuk tim Lintera 13-12 pelan saja cemas
tajam ternyata keluar. Apa ono oke Mas, gendari ono. 12. Gatene yo, gatene yo. Gantre, lek sirah. Tipuan ternyata Ojo, banter-banter. Isi sekali bola di atas net, kembalikan nomor punggung 5. Tipuan cukup cantik dari nomor punggung 4, menyentuh pemain dari Pumas dan poin bertambah untuk Lentera, kedudukan 15. Sengkuni dari Ngatidue. Ya, kembali lagi kedua tim memasuki arena pertandingan. Melakukan servis nomor punggung 8, diambilkan saja nomor punggung 6 dan masuk, bertambah poin untuk Pumas, kedudukan 13-15. Akan servis lagi, masih kembalikan pelancaran dan keluar, poin bertambah untuk Pumas 14-15. Melakukan servis kembali untuk tim dari Pumas. Bola pelan saja diambil nomor punggung 10, termasuk cukup tajam sekali dan chance masuk, kedudukan dan Gak usah tipot, gak ngelak. iya, kembali lagi tambah 17-14. Dengan servis kembali berada punggung 1, masuk dan masuk kembali dan poin bertambah kembali untuk Lentera 18-4. Tagro ital. Akan servis lagi nomor punggung 11 dari Lentera. Tipuan cukup manis, kembalikan lagi oleh pemain-pemain dari Lentera, kembalikan oleh pemain dari Pumas, kembali cemes, ternyata tipuan, apa yang terjadi, dan masuk untuk tim Pumas 15-18. Set yang keempat, nomor punggung 6 melanggar servis, diambil cantik sekali oleh punggung 8, masih bisa selamatkan lagi, kembalikan lagi oleh nomor punggung 9. Gak oleh set. Bola di atas net, masih cantik sekali, kembalikan lagi oleh pemain-pemain dari Lentera. Bola melambung tinggi dan ditipu, ternyata masih bisa selamatkan kembali oleh pemain-pemain dari Lentera. Kembali kali terus satu tajam, ternyata ada kesalahan dari Lentera dan poin bertambah untuk siap. Pelan saja, ternyata keluar dan poin untuk Pumas 17-18. Kejar mengejar nilainya 17-18. Nomor punggung 6 melakukan servis, tipuan ternyata masuk dan poin sama kuatnya 18-18. Melakukan servis untuk tim Pumas dari Wow. Diambil pelan saja oleh nomor punggung 11, kembalikan lagi nomor punggung 8, diambil oleh pemain dari Pumas, masih diselamatkan oleh pemain dari Lentera. Pelan saja, masih bisa selamatkan lagi, ada kesalahan dan poin bertambah untuk Pumas, kedudukan 19-18. Pumas melakukan servis lagi untuk nomor punggung 6 dari Wow. Bola diambil pelan saja dan oleh pemain dari Lentera, poin bertambah untuk Lentera, kedudukan sama kuatnya 19-19. Melakukan servis nomor punggung 11 dari Lentera, bola diambil pelan saja nomor 8, menyentuh pemain dari Lentera dan kedudukan 20-19. Melakukan servis nomor punggung 6 dari Pumas, pelan saja ternyata dan bertambah untuk Pumas, kedudukan 21-19. Iya, kembali lagi kedudukan 21-19. Set yang keempat, nomor punggung 6 melakukan servis. Bola cukup cantik sekali, servis dari Pumas ternyata keluar dan poin bertambah untuk Pumas 22-19. Melakukan servis Pumas dari Baung nomor punggung 6, bola diambil nomor punggung 11, tumpusan cukup tajam dan masuk, kedudukan 20-22. Lentera melakukan servis nomor punggung 10. Tipuan cukup cantik, kembalikan lagi pelan saja, masih bisa selamatkan dan apa yang terjadi dan poin untuk Pumas, kedudukan 23-20 untuk Lentera. Melakukan servis nomor punggung 6 dari Pumas, pelan saja, boleh diberikan oleh punggung keenam, cukup tajam, blok rapat sekali dan max point untuk Pumas. Wow, akan servis untuk Pumas, tipu saja oleh pemain dari, ternyata masuk dan poin untuk Lentera, kedudukan 21-24. Melakukan servis untuk tim Lentera dari Bang. Tipuan cukup cantik dan game yang keempat dimenangkan